Nyu-York, 2001-yil, 11-septembr. Xotira uchun 1 daqiqalik sukut. Har yili hujum qurbonlari xotirlanadi. Fojiali hodisalar faqat bu yerda qolmagan. Ular dunyoning olis chekkalariga ham yetib bordi. Oradan 23 yil o'tgan bo'lsa ham, o'sha fojianing oqibatlari hali ham butun dunyoga ta'sir qilmoqda. د سپتمبر د 11مې پېښه یوازې په امریکا پورې محدوده پاتې نه شوه. 11-septembr voqeasi faqat Amerika bilan chegaralanib qolmadi. Qancha Amerika askarlari Afg'onistonda halok bo'lgan. Bu urushda ko'plab davlatlarning askarlari halok bo'ldi. Ammo afg'onlar ham yaxshi kun ko'rmadi. افغانانو هم په دغه جګړه کې کراره ورځ ونه لیده. أيها الشعب الأمريكي. Washington Al-Qoida yetakchisi Osama bin Ladenni topshirishini so'ragan. Biroq Tolibonning javobi quyidagicha bo'lgan. دې کې ډېرې مهمې دوې خبرې دي چې یو باید U qaysi mahkamaga topshiriladi? U qayerga olib ketiladi? Amerika ushbu savollarga javob berishi lozim. Bunga javoban Tolibon hukmronligi ag'darildi va harakatning ko'plab a'zolari Guantanamo kabi qamoqxonalarga jo'natildi. Inson haqlari tashkilotlari ularni yomon nom qozongan qamoqxonalar deb atashgan. 20 yillik urushdan keyin Tolibon Amerika bilan yaxshi munosabatlarga umid qilmoqda. امریکا یو لوی هیواد ده، باید لویه حوصله ولري، لوی زړه ولري. Amerika katta davlatdir. U sabrli bo'lishi lozim. U Afg'onistonga nisbatan siyosatini o'zgartirish haqida o'ylashi kerak. Biz ikki tomonlama munosabatlarni xalqaro qonunlarga asoslangan holda o'rnatishimiz kerak. Amerika Afg'onistonga nisbatan ijobiy siyosatni yuritishi lozim. مثبت تعامل لاره خپله کړي. Tolibon kuchlari Amerikaning Afg'onistonni bosib olganidan keyin mag'lubiyatga uchraganini nishonlamoqda. Biroq ularning rahbarlari o'z qarorlarida turib, hech qachon o'z to'prog'idan boshqalarga qarshi foydalanmasliklarini va hech qachon o'z uylarida birovining dushmanini saqlamasliklarini ta'kidlamoqdalar. So'nggi 3 yil davomida biz Doha kelishuvi bo'yicha majburiyatlarni bajardik. Shu paytgacha Afg'oniston to'prog'idan hech kim hech kimga hujum qilmadi. Biz bundan keyin ham mamlakatimizda turib, hech kim boshqalarga zarar yetkazmasligiga kafolat beramiz. 11-septembr hujumida 3000 ga yaqin amerikalik halok bo'ldi. Bu holat o'z o'rnida ushbu mamlakat va butun dunyoning xavfsizlik siyosatini o'zgartirdi. O'sha voqeadan so'ng boshlangan urushda 10 minglab Afg'onistonning tinch aholisi qurbon bo'ldi. Shu jumladan Tolibon jangarilari, sobiq jamhuriyat hukmronligi ostidagi ordu va polis askarlari ham halok bo'ldi. Biroq Afg'oniston rahbarlariga nisbatan yoda boshqa qonli voqealarning oldini olish borasida siyosatda biror narsa o'zgarganmi yoki o'zgarmaganmi, bu savol ko'pchilik uchun javobsiz qolmoqda.